pen menang popini pen ke la pen nilitum ke puji e sondo non our side ended for Athemala ke urgent election commission of India pen code of conduct do's and don't ke claim nangji ke claim nang ne po alam dak itum panang pilo la solong number 1 a paragraph along the top like a announcement of new projects or program or concessions or financial grants in any form or promises thereof or laying of foundation stones etc which have the effect of influencing the voters in favor of the party in power is prohibited. Dake pula pohelo concession kipi tamane nang tum puan kipi nang ye 100 pharo be pinang ye do phokep anang pichot nun pelakusan program lapen arni sihat ilitum a chief minister kaningje tekang ration card lapen ke Orunodoi ke do tum an aphan ke ason ki pipe joy pik po walam la he hui ke alang litum aron repen la election commission code of conduct ka kan sikaning jil la si la ke son ke jokta la ruling party atum pa paningje long nang ni ap ruling party atum ningje long le pusi la dakepu akapre ka tomhan pupe ba akapre ka tungge sanction da un eda jikedi la palang litung sanction un ke la sialang litung phan la ke ningje long lik la ke pusi la ke illegal lo la ke aron realam lo pusi da kaningje paningje long nang ni non ningje barat jong si BJP tum ningje barat lo te ilitum khang dun bek nang po la pen number 4 bang dak putu no fresh sanctions for governmental schemes should be made. Review by political executive like a minister atum hai hui, EMC, MSC, MLA, MP atum hai hui. Lapen ke processing of beneficiary oriented schemes, even if ongoing, should be stopped till completion of elections. La processing election to get processing application to get hala application ka submit tang atu loan aphandame subsidy aphandame scheme aphandame project aphandame application ka submit tang atu a application ta non account and edit nangji la election tang te ticket usidak ke top do la pen no fresh release of fund on welfare schemes and works should be made or contract for works awarded in any part of the state where election is in progress without prior permission of the commission. Fund ka release anta non kam ke claim tang contract atun kam ke claim tang contract work pine halai hui ansita lapen akimi a scheme apanta fund ka release abangke lake election tang de tikke claim longli nang jite pudaka pudo commission la election commission a permission and back nang ji jong si urgent upai we lake claim back nang popular tante la son ke dukok tikke pon earthquake do jimene lapen tomon ke the do disaster ason chini un e aprang ben chini ne pin ben akisum son do jimene po son hutke pinangi jema seta la bangke commission pen election commission pen a permission nang bekji these include works under the member of parliament Rajya Sabha members local area development fund for MLAs MLCs local area development fund MLC pulote lage member of legislative council pulo non dak ilitum ke MAC ason po MAC CMEM atum anta hang a scheme ta non pe claim long nang ne
lapen nitum son ng people son askim ng sanction po puke asap ta alang litum ning je long lik a power la son a power ke do tu ka sanction a power ke do tu non itum independent ke thur ke hai helang atum ge la power abe ili tum ge la ke la itu man ning je nang ni pupe seta alang litum power ke do tu man ke la ke ning je long lik ladak la hello ke to however if a work has actually started that can continue la kam ke claim bom abang ke dak tipugel these works can start only after the completion of election process la ke claim bom akam anta election tang det an si claim bom chot nang ji puye darage pu la si la so lama bang non itu masih EM itu mantap lapen ke MLA lapen MP itu lapen ke minister chief minister tum taning jeberet iti itu son pape claim po son claim po la an ke la ke election ke chepe haji alang litum jak kong do pot no mat ke las election ke chepe haji aphan undue opportunity alang litum ke end lo la ke lasi lake undue opportunity mane ke long le det nang ji opportunity ke long le net nang ji our side alang litum la so our side ke en la lake chok che paning ye long nang ni ku le dak pu la hello la pen non ke ilitum election highway nang ji ilitum ron se che dan lake ka che le ma kam kali aja tum ke election ke thur pan se ma tha chot election ke hai po arleng ke the che plan po pan se ma tha chot arleng ke the kali law ting ke MLA MP minister chief minister ka do enta government servant lagi itom government servant mane sarkar aban lagi sarkar aban ilitum non nilita sarkar public atum aban sige plan dunia phansi non election ki thur ko people lo aban athema public atum ke kaddo gome mane ke delhi ke dam rake claim dam ji un la si ili tum ing vai lo nili phana ing vai non pulo na ing vai lo te ne hai det lo te alang li tum ke claim kang tum kam an kon not a department na ma kopia ministry long ma kon not a hospital long ma la ang ta nili claim pi pet nang po la ke la hele la pen claim pi pet ko la pen autonomous state ke long vek ye phan ke la ke claim vek po six schedule ka pang tang vek ye phan ke la ke claim vek po la ben six schedule a jak kong kang botang pot amta ka chelong to edi dia phan claim vek po la pen ke lan chot takalilang di mahasao phan MLA number ka pe bat dia phan la pen MP ka prek hada ki pi dia phan dem claim vek po la pen di mahasao long non ponchart si pe dopok lo hada autonomous council ka leader lo halada la ponchart aku kape war to pidja phan la pen aku autonomous council ke long to vegia phan di mahasau ta la si hadak ta ni claim vek po la pen eson alam ningduk apar ningduk alam aprang hote number 3 di pu SD autonomous district constituency pu si pu autonomous alam thedo non ke la BJP atom autonomous alam the bang war chor lo non ke autonomous ka leader lo itum general half plain district along ST atum phan ka reserve ateng si dak vi thurong lo la port nili tum nili hailote itum autonomous constituency ako ke long to vek ya phan claim vek po la pi do nangi medical college ta universe ha di mahasau ha flong ta do vek nang ji la pen medical college west karbiang long ta do vek nang ji non amat ke itum east pen damlote banga district kap jet si itum emithang district se damlong GTT la port ilitum hatakta university la pen medical college ta donang di la pen la district ke thomang bong pharmacy kachar pharmacy school bivek nang ji la pen bivek dia phansin ili claim vek po athema ilitum pharmacy a school ka por helong le pen jo pharmacy ke do an dovai ke jor an bang ke chia tum si joy jor chok ape halatum akipu ling si tum rong so ke thang da chini ne expired a medicine pi expired a dovai pi ni a
เด็ดก็ดำตั้งตัวไว้พี่นี่สิจอดวันที่แล้วก็พอไปเด็ดเดียพันดูอิงลงรัฐฟาร์มาซีกังปูลงเอ็ดเดียพันดูไว้ก็จอดลงเอ็ดเดียพันในลีฟาร์มาซีสกูลตาลาดดิสตริกก็ทอมลงตาลีบีเอฟแล้วเป็นฮัมเรนก็คอลเลจเอาไว้อิงจินซูเมมีที่พูกดิสตริกเฮดควอเตอร์สพูดาคอลเลจดูตาฮะอัตโตฮะบิดาจูคอลเลจกูตินมีlah si non hadakta mesena college a hostel pen girls hostel pen boy vek ha the dum api kin a kahe lokedam la lesson ka prek la ke heno halata heno seta la bang ke an phiri me lo seta la potsi lp school ke do thai ain ke mp school ke b vek la pen hospital ke b vek to war ka ve thai idom ha kungri piason jinam veliason lapen ke ha bor pung tarapung ason lapen sing hason along di po hala jolin lapen ke wongjang lapen ke ha jirka intierong lang meglu lang beri ka thoi lai hui ke dam tar long lai hui ke dam thai an nelitum to wara bang ke silam lakpo lapen ke lan chon takalilang haladak ku kip aphan ki plung po amat karbiatum nang kathuruk amat la congress la pen bjp atum karbiatum a polling station la pen karbiatum a school anta dak long nit la pen silonia long van la amat halatum non ke vote nang pi dunji aphan school nang dunji aphan kilometer troxi kep kilometer phok kep thom kep po anaka helu alang litum wang na kipu ke kuki ke flung pu ama akar bia tum kadrong komat la ke claim dun la ke ili tum bjp congress tum si claim dun lo la pen congress tum ha bang so ta ning ki tipu ko pisi lang tum dak habit ke dona po dak ben dam serak no dam de police nang ne po pu son si ka pa pere pu hala ke kar bia tum a ron ka chetin ni de apot lo la ke la pot si ni tum bang ke non ni li power long le ko sita nili jirka in tierong ta polling station ako pon to that lo la pen nili hala terang ke tierong hala doctor lipson rong pie to marong ta ako polling station ako pon to that lo la pen tar long abang ke akimi polling station ako silam to that lo hala ka prekan ta ka silam je phan ni to application pf lo non election tang lo te hala anta ako pie pe do to lap son thak taxi along arjulong ulo non ta karbiatum non inglong rat karbiatum amen polling station la pilapu amethang polling station long amen ave ko nat lo de chirika thenglong le la potsi non neli non nang litum pen ka choning ri kang tum nang litum ta lam ba je thang non rong asara tum an la pen ke servan kep atum an la pen hala kukia tum tame dimasa tum tame la pen rengma tum tame syama tum tame garo tum tame khasia tum tame langlu tum tame alang litum amen nono mache langdun serak nang li polling election office along amen che pe do serak nang ji do ke do posipu amat online pen ke claim amat amen dake do nang ya pot bang ha Rajasthan nang klang ro ha Gujarat nang klang ro la ke la BJP tong ka bojat lo tribal atum election ka pe vote ka pe jok long le de ya phan si la ke claim lo online ke join muchot akam putang de le non su muchot akam pe pot lo na claim ro la pot la ke ilitum che chang nun nang ne lo rat ke do ana tum thul pakra non apor dolang nili chini la ke arul do election nang letik ke nang litum amen hala polling station ko nat ma ke to hala dak nang litum che pon tu serak no la ke claim serak ma silo la pen blo tum phanta choning ri lo alang litum phere re pin pen athema itum kei aron si ke chedan la pot si blo tum ta phere re pin pen non amat la voter list along amen ke che pe do to at dia phan rat atum phan inglong rat tum phan than vek nang ji Osomia tum phan Adivasi tum phan than vek pa pe claim vek nang ji la pen APHLC tum phan nan ke CC committee tum la pen PS committee tum phan na choning ri lo alang li tum ta thul pak nang pola so kam ke claim ji ke
Atema ron ke cedan pula hile ve pula ko musi ke hai unjelama itum vote hello hile lo ke ante a hile ve pula te lage ron ta hai unde lo lage ka ceteng ben lo ka hai unde de ji non huki la potsi joning ri lo ko ka ceteng pula lo te lata lage violence ke plan to det le pogante in some jin ben se claim nang ye pot la vote ki pilong ve ya phan ka do ve ta claim pro nang ino autonomous state to ke lage ke long vek dia phan ke la thuen ni tu ke claim vek po da kar biang long akaprek di mahasau akaprek tami la tu ke alang litu akaprek sinangi ponda akaprek tami alang litu jata lapen aku hala mo pen ipu ponchat hadak bikok lo pedi dakta nang biji phan si nelitum ka chinia tengke DC office dak bibe ha birla long si ke pon la DC office ke la ke जिला परिषद से बीजेपी पंचायत ऑफिस से बीजेपी लगे आरलो पे नहीं तो मैं चीनी दूँ के लासो पापे क्लेम लोग ले देते नंची जिला परिषद पंचायत के डाक पापे वान लोग ले देते नहीं अठेमान जिला परिषद पंचायत के वान लोग पुलते लगे कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 243M लपेन जेसी सी लगे कारकान लो लपेन पंचायत अल्लो सेक्शन 1 1994 निकान का सलाम पंचायत अल्लो section 1 sila ke karkan lapen ilitum a culture ilitum ateng ajutang an kapivir kia phansi la ke claim lo la posi ponchat ke la kechia tum a ponchat abang ke pedulong ledet nangi ilitum hala article 243 d along ke tok ilitum tribal tum a ponchat la ke uki ke tulsung waisa pulo rengwa ke injim Tirupuniyo songsat wen pula lapen ke reng ma dung injing tirupuniyo songsat wen pula kukia tungge tulsong waisa pula lapen dimasa tungge rajine sokho pula lapen khasia tungge dorbar snong pula lapen garo tum aking nok ma pula syama tum mukpong chahuban pula halasi donangi lake constitution along ke tok nuk lake ni tum claim vek ko election highlight di athema kitab long tatok lo idet ke cherai pulo te kheti claim pik nangi lapen dukan do pik nangi pada ke tok athe dukan nge do pulo te ing long le taxing ni ji ke di lapen ke long le a taxi hem ta kim ji ke dax ing ni thip ji jok la nang tharli le lu kheti claim ta long le long si ing ni claim thip ji ke ante jok la nang tharli le lu la pot si idet ke cherai pulo tante non aru nong ching di ta nang le thule po ile tom kheti claim bek nangi la pen ke dukan do bek nangi dukan ga pe dulong dia phan kheti ke claim long dia phan ne tum apang ke election ke highlight te thul pa ko claim bek pala thuke la pen ke riso o karjang atum non dak pen kat nang etno ha Chennai Bangalore Mumbai Delhi bethe kat nang lo hadak thi ta thi lo kithur pum na se wan long le det lo do pik lo ajar du penan so ta chi kak lo la son la itum update akai ki vir akam la ke la potsi la non halada ka chong dat dam atom phan an dakar biang long di mahasau angpong nitum awar sai pi rep ko la pen ke dukan ake theke do ya phan hardware dukan ke do ya phan color ke jor dukan ke claim ya phan electrical goods adukan aphan peri ke joya adukan aphan ni tum ki pg loan sita ni tum pidak polar somar o karjang kang tang business ke claim tek tum an sita ni tum choning ri lo aprang teng bacho be nang ni loan ke long ye phan pomat enaman mohaba anun kapre ka phan pang ni rong la pusona kam la ke claim nang ni lo hakit che dom phan dukan long pang ni thurong polote la ka thang da le velo sona bangi खेती क्लेम पुता along le do mat खेती habang kechi dom pape claim rong po bang ke la ke claim nang nilu eme thang si claim nang ji la ke therak nang ni la ke bang american te ri hidi ke claim mathatha ti abigha si achi ri si suri troxy e dona muni खेती क्लेम hada ili tu me theng the it therak bodi Kiduk pun nang sini dia napu ini tak duk edlon tak sita itu ngi teng kita hai he bodi Amerika te kilometer teng tes ai se ti lo ada ke Israel ta la putak tak lo
เราเป็นอันกิจูฮุดอเมริกาลงเราเป็นอิสราเอลลงนี่ตุกันดำเวกลูไกตะเทงเทกิอุบอิลิตุนปุปุหารลุงเป็นละซอนหารลุงเป็นนางบิดุนกอกติกิลูอะไรเกลาเกเทเซเรปุกลิลาเกอันกิจูลงซีนางพิหาดากอันตะอเวทุเดกเกนติดีหาดากฮิมละเป็นละเทงเทไซเซลหาดากเทรักนังนิโลลาเกการบีอิงลงรับตุนอันกิกติกิจาพันเลยอาซอนอปีปังเร่งนังจีเจลองใจน้องกับปังเร่งยาพันนิลิตุมเคลมเบกจีอาเทมาเจลองใจน้องปังเร่งเลเตฮอร์เวเดสิกดีฮีเป็นสิฮอร์เจปลังฮิกดีลาเป็นจอกอิดิตุมอลองเลนอนฮอร์กาเวไซเซลลาพอสิเจลองใจน้องปังเร่งปิกนังจีเจลองใจน้องกับปังเร่งกุลเตลังดุนเป็นมินังยีฮานอเมทังปัจจุบันนังปพิเทียนังเร่งเตเร่งโปปะกามาบังกะลีSona Bangali, Lapen, Ilitum, Bab ki Puga Selet Penaport, read bete, Hidi bete, Bab ki Puga Selet Penaport, Dowai up that Titibo Bang Sorkar tum Proiket Lo. Bang returning officer Proiket Lo, Bang damn care, returning officer, Nelly Pana Pepas Minute is eaten ni Pidi. Sir, candidate pa ini doko pulang thirtha sablam klasi ini. Bang ini candidate le alangli ke lage dummy candidate. Nilitum nili pine juplang der nak pohala nili nomination paper sadi. Ati non hoken itu kay kache roy akam se claim gadi bang base kache dan gadi bang kay bansi halatum un ange ni lupana pi un energy ke claim ke lama se nitum epechal sipen ga dobek nahi pusi alangli pan nitum papi pidun ne alangli ke withdraw that po. Nan tu satu sa apa ya sama ndola sama kusam dulu sir. Do bon halatum ta. La si hom do kok lo ke. Nang arapan kuti message lo sir kuti na jitu nali against kache song kese tumhan nali webtan nali kiro Lage nili ninjeng tum jelo ka ninje jita ninde se bhar jak chota lam lo. Bang ka ninje ja tum do lo. Rathur pang lo ke.